Tujan hi Pathen in tohgon anei in, hijeh chun hilai muna ahitah a jong kei jong kahung khatna jong hilou, hiche bou in a kahung kikhop masatna pen ahin, Pathen in tohgon anei lou hile hilai muna hi kei jong kahung lut lou ding ahin. Chuteng le kei tabanga midang ho, loi le pai, ahilou le u le nao, tulha a hilai muna hung masa pen, ahung lut masatna pen jong mi ijat ham khat i um ding u ahin. Tulha hin Pathen in i khosung, i veng sung, i gam sung, i nam sung uva tohgon anei jin, hijeh chun Pathen thangvahna pe ute. Amasapen in hitobang phat pha eipeu Pa Pathen chu thangvah um hen lang. Tujan pung 5 le akim, pung 5 compere hi Miss Mimi Haokip keima kahitan, chuteng le Miss Boining Haokip, ama hi ka co-host nu ahin, program thensona hi Upa Ngamkai in eina kivonpi u hen lang, chuteng le praise and worship hi Harvest Worship Team amahon aphat ahin kilo jou tauvin kipa thu amaho chung cheh a kipa thu iga phong uvin, welcome speech hi Evan Paogin hintin, chuteng le special number hi Ginkhosem Haokip ana kigong intin, introduction of speaker hi, hiche hi ka co-partner nun ahin nei ding hintin, music show hi Lalcha Stone Killer Rock Guitarist hintin, special number hi Hatneichong Haokip hintin, chuteng le message hi Evangelist Kheplung Helebet Ward hintin, closing song hi Ka Phal Theng Soh Tai hintin, chuteng le kichaina taona hi, program kichaina taona hi Ngamkai Haokip K Mongjang ECHR Chama hi hiding ahin. Hiche masanga chun ka co-partner nu in ahin simlhah masangin, tunia invited artist ho hi ahung hung, amin ho hin simlhang katin, ahung hung hi atouna konin hung ding dingin kahin teme. Nemboi Khongsai ahin, Hatneichong Haokip, Thingneichong Haokip, Lamchankim Haokip, Mister Ginkhosem Haokip, Mister Lalboi Mate, Vahneo Haokip, Miss Kholning, Rebecca Haokip, Rebecca Chongpi, Pu Thangzangam Khongsai. Aum um, atouna konin hung ding leu chun kipa um te. Kipa um lheh jengin, natouna van natou kit uvin lang, nahung jih uvin, kipa thu kahin phongin. Compere, I, Miss Boining Haokip, and this is my co-compere, Miss Mimi Haokip. Dedications of the program by Elder Ngamkai. Praise and worship would be led by Harvest Worship Team, and welcome speech by Evangelist Paogim Haokip. Special number will be changed according to the time, and music show will be led by Mister Lalcha Stone Killer. And another special number will be there, and a message will be by Evangelist Caleb Edwards, and the closing song, I Surrender All. And the closing prayer, Elder Ngamkai Haokip K Mongjang ECA Church. Tuin program aban na pe u hite. Lungset them, hingjing vana um ka Pa Pathen, na lungsetna nei chan uva. Hingjing Pathen, hitabang phat pha pha nei, nei musah uva, adehset na jong, hichelai houbung a dinga hi, hitabang program keiho hi, Pakai, ahitia jong ana gondoh kha lou, ahitia jong ana um kha lou hin, hinla, na lungsetna vangin tuni hin, hitabang program kilom tah a, Pakai toh gon a nam ho, lolhing thei a, pan thei ta dinga neikoi jiuvin kakipah in namin loupi jamtah sangtah in kathangvah nahi. Hingjing Pathen, hiche revival program hi mi tamtah a dinga Pakai, lhagao hinkho kikhelna le phatchompina kanei theina ding nangman hiche program hi nei up jing diu jong nanga katao nahi. Aphat u, apat a pat a achaichan a, Lhagao Theng mapuina ngaichan neiu Hinkho Jesu min in kathum nahi. Amen. Program thensona eihin neipeh u Upa Ngamkai chunga kipa thu ina phong uvin, tuhin program aban ana chai thei hitin. Welcome speech hi ineipeh diu Evan Paogin ahin, aman aphat in kilo le kipa uvinte. Mipi jousen abonchauvin Jesu min in salam kahin bol uve. Kigomen lou cha kahung lenglut nom ahi. Speaker ding pa jong America pat a hung ahin. Maichai jong phetsah man lou. Kan no ta, kan no, kan no lut tho ahi. Thanom tah in ahung in ahile, kachom jouse apen, kei le kaji, kachan, kaga ven, kaga la ven, pha ja. Tuni lha ahin, kakipah mama chu, nute pate ho, Mongjang khu lei lei da kibol hijongle, khat le ni, abon a na, worship ma lamkai na hung jiuvin Pakai min kakipana kahin phong e. A program organizer kahi jeh a chu kahin sei hintin. Chutah le, tuni lha hin themcha khat introduction akibol lou lai kei bol da kakoi khat hin bol ta ding ting. Pu Seiboi, Pastor Seiboi, hung ding le phante, Pastor Seiboi Touthang. Khotbia Pu Seiboi. Ama interpreter ding hin tu chunga pao let ding hi. DTS a lecturer ahin, Pakai jal in ama hin tu chunga pao ilepeh diu hintin. Chutah le, tu hin akibol lou lai khat umin. Hiche chu kei loinu jong hin amu nom diu ahi, hung ta mo lang ahi. Naosen in pon na hung, na hung ka in thu na sei nge. Tu hin akho kho a lang a hung, Theimol ho na hung u le lungset tah in hung ding uvo, Theimol KBC Church. Ahung um a, hung ding uvo boi. Theimol ho jong hung uvin lai ahin na. Tou tau le. Kotol CFC a nungah gollhang hung um jouse hung ding uvo, Jesu min in. Hei, choi hi. Tuibong District Headquarter a pat a hung hiuvin. Tou tau le. Abana S Haijang a pat a hung jouse ding ta diu te. S Haijang a. Hei, kipah me. Pathen thangvah in man lang. Hichan chu kaseidoh nom hintin, nungah gollhang ho, lai khu neite ho. Nangho jal in jong Pathen kathangvah e. Ajo a program hin lhan chu houbung upa pu hin, secretary pu hung ding o. Na committee member jouse hung ding uvo le, Mongjang a committee member jouse lungset tah in. Church committee ho hi ve choi. Host church. Kipah le jingin tuni hin kakipana mama chu, Pu Thangjangam ave ding hung ding le phante. Pu Thanngam. Ama hi music, eimi lah a music bol hoi pen pen. Pathen jal a gospel a, gospel tailou music bol lou chu ama hin Pathen kathangvah e. Tuna hin aman lead na bolpeh uvin kipah um kasa lheh jingin ahi. Bass a na mopo hi ka u ahi jeh in dilsah nge ka u Lilin. Nung la khon min che ko. Tu chung bass a man control ding. Athu na ngai diu chu kei chunga pa hi o. Keima hung ki introduce in te kapa lom lom hung chu hung ding u he pa. Kanu hung let ding u. This is my father. Kipah umin, tu chu hin, naote ni boy ni le, Hemi hung ding u na boy. Amani hi. Amani hi naote hi jeh a chu English a them a, them spoken English a. Delhi chana kachai chu, ajo a English in thon u chu hin kakipah lheh jingin. A u chu khat abana hi, hi na. Hiche keima naote hi jeh a na. Kitai kaboi hi bou ve. English kithepsa nan het lou hel diu. Ajeh chu speaker pan them ka bia het ngai in na. Hijeh a chu kipa um lheh jingin tuchung speaker pa toh nomtah a nilhah seh a kiman khom diu hintin. I kikhen khen uva le houin sunga hi apotdoh ho vang chu kihom lou ding hin na, houin sunga um ho hi Center Fresh khat khat i kila. Nge thei vang. Nilhah seh a Pathen in damna eipeh uva ahile Center Fresh kihom jing ding ahi. Achai phat le na. Oh. Ei pa va singgam. Chiugam. Kihom ding ahi. Chu kan seidoh nom in ka kipah lheh jengin. Nilhah seh tu nilhah tah bus delay talou ding ahi. Jing lhah jong na nomtah a kikhop diu. Nom cheh cheh ding ti pa chu kan seidoh nom in ka kipah, ichan chu tante. Thank you, Evangelist Paogin Haokip, for your sweet, warm, short welcome address. And now going to the next item of our program, we will be blessed by a special number from Ginkhosim Haokip. I request Ginkhosim Haokip to come on stage. Mipi ho khut na beh beh u te, Ginkhosim Haokip. Tonight, God has given us, each one of us, a different, unique talent, and also we'll be glorifying God tonight by a music show, who is none other than Mr. Lacha Haokip. He is a very well-known rock guitarist, and I request Mr. Lacha Haokip on the stage. As the word of God says, Romans 10:15, "Beautiful are the feet of those who bring good news." Tonight, our pastor, Caleb Edwards, is bringing a very good news, and he will be our main messengers for tonight. And he has come very far here from his home, Texas, USA. And we're so blessed, and we do hope that tonight's message will enlighten us. So now, I invite Pastor Caleb on the stage. Good evening. Nilhah pha. Thank you for having me. Keima nei nei jeh uvin, i kimuto jeh uvin kipah e. I'm checking my clock real quick because Palgin tells me I can speak for about 4 hours tonight. Evangelist point pung kah li thusei theina phat eipeh jeh in kipah e. I'm just kidding. I'm just kidding. Ka toh nahi bou e. It is absolutely my privilege, my pleasure to be here with you tonight. Chan vangpha hamphat um kasa in, hilai muna kahung thei hi kakipah lheh jeng e. It has been a very long journey. It has been a great journey. I am very tired and I blame Palgin. Gamla tah a kona hung kahin, kahung dan thusim jong hi angai lheh jeng in, kagim lheh jeng in, chu jouse hi Evangelist Palgin kangoh e. He does not leave me alone. He messages me every day, all day, when he should be sleeping. Ama hin phat tinin message in thot jing in, phat tinin eilhakang poi, message in thot jing in ahin ahi. Either way, he is my brother in Christ. You are my brothers and sisters in Christ. Hallelujah to the Lamb of God. Clap for him and make your noise. Ama hi Christa kasopi ahin, chuteng le nangho jong Christa kasopinu, kasopipa nahiuvin, Pathen thangvah in um hen. Amen. Amen. If you would join me real quick, we go to the Heavenly Father in a word of prayer. Pathen henga taona namang ute. Our Heavenly Father, Lungset khoto ngailutna dimset. I come to you tonight as your humble servant. Tun lha a nasoh nangma angsunga kahung in. I beg of your heavenly power to come through me for these people. Na van thei, Lhagao Theng thilbol theina kalah uva hung lha in lang. Let me be used as your vessel and let myself get out of the way. Tunia hin nangma vanjah khat in neipen lang nathu hi keiya konin phongdoh in. Use me as your humble holy servant to reach my new brothers and sisters even more so. Tunia hi Pakai nalhacha suhlhinglel tah hijongle nangma nathei in neimangcha din katao nahi. We pray this in the holy name of Jesus Christ. Amen. Jesu Christa min theng pan katao nahi. Amen. I read to you real quick a short piece from John, the Gospel of John. John, Gospel John a konin ana simdoh ute. Chapter 6, verse 35. John bung 6 chang 35 na na sim u te. If you want to turn to John chapter 6, verse 35, we give you time to go there. John bung 6 chang 35 chu na vel te. Palgin doesn't have to turn to it because he knows it all right here and right here. He doesn't need a Bible. Chapter 6, verse 35 says, Jesus replied, Jesun ajah uva, I am the bread of life. Keima hi hinna changlhah kahi. Whoever comes to me will never be hungry again. Kahenga hunga chu gilkel lou ding. Whoever believes in me will never be thirsty. Chule keima eitahsan a chu dangchah talou hel ding ahi. This is the word of God. Hiche hi Pathen thupha ahi. It is true and it can be trusted. Hiche hi atah ahin, chuteng le tahsan um tah ahi. Amen, amen, amen. Amen, amen. So I come to you tonight Tuni lah a hi nangho koma with a story that is true and you might already know it. Thusim tah nangho jong nana hesau hiding kagingchan. However, maybe you don't know it this way that I tell it to you. Keiman nangho koma kasei got dan nahet khah lou maithei u ahi. A long time ago, many, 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 many years ago, Kum sot tah ana che tan, there was a young man by the name of David who had a great task ahead of him. Chapang neocha David kiti khat hi ana um in. He was ordered to take supplies to the Israelites who needed them, who were getting ready for battle. Ama hin galmuna Israel te ho dinga thil ho gape dinga, angaichat ho thil gape dinga supply a pang khat ahi. The people he was taking these items to were extremely scared, for they had something very, very large in front of them. Ama agachena mi ho chu kichat lentah khat ana nei uve, thil lentah khat kichat ana nei uvin ahin ahi. For 40 days and 40 nights, there was this great big giant person. Ni 40 le jan 40, hitabang chun ama mi lentah khat kicha in ana um uvin. This giant person was anywhere from 9 feet 3 inches to 9 feet 6 inches tall. Hiche mi lentah pa chu feet 9 inch 3, feet 9 inch 6 a sang ahin ahi. I'm not even 6 feet tall, and this thing was 3.5 feet more taller than me. Kei vang hi feet 6 jong kalhing poi, ama vang chu kei sanga sang tah ahin ahi. I weigh 200 pounds, and this giant called Goliath, his body armor alone weighed 200 pounds. Ama akivanna ho chu pound 200. Yeah, pound 200 hiding in kakoi e. For 40 days and 40 nights, this giant named Goliath stepped in front of the Israelite army and challenged them for some warrior to come fight him. Ni 40 le jan 40 sung chun hiche milen Goliath kiti pa chun Israel mi ho chu acho le in koi tabang ama kisatpi dingin mi hi acho le tan ahi. Every time this giant named Goliath challenged these people, everybody shook and trembled because they knew it would be sudden automatic death if they went to him to challenge. Hiche milen tah pa chu ahung ham a challenge ahin bol teng le Israel mi ho chu akithim uvin, akicha uvin, ijeh inem itile amaho chu ama toh kisat dinga gache doh penpen chu athi ding akihet uvin ahi. But this young man named David, he was very young. He only stood about 5 feet tall, and he weighed about 100 pounds. Ama hin ahile mi chapang neocha David hi feet 5 ding lou, ama hin mi neocha hin, ama hi pound 100 jong ding lou ding mi khat ahi, agih dan. So yeah, in about like 6 more months or 1 year, this man was about as big as Pau Gin's son. He'll be that big. Lha 6 che masang chun Pau Gin chapa na. So anyways, he takes the supplies, David takes the supplies and he hears of this, and it doesn't even faze his brain. David hears of this news of the challenge from Goliath, but yet it does not even make a difference. He does not care that the giant is so big. David chun neocha ahi vang chun alunggel a chun hiche Goliath chu ama sanga len ahi dan, hat ahi dan pa chu imacha in agelpi pon ahi. The people look at David and think, "You must be crazy." Mi ho chun David amu ave uvin ahile, David chu angol dan in akoi tauvin ahi, alunggel ho chun. There was nothing crazy about it. David had this faith because he knew he was a child of the Most High God. David chu angol jong ahipon, hijongle David chun atahsan pa Pathen chu ahe in ahi. He takes this thing called a slingshot. You put a rock in it and you spin it around and you let one end go and it throws a rock. Ama hin thil khat chu anei, athil nei chu ipi ham itile, vaisongse, ipei a, ise ahile, thil vaisongse kiti khat anei ahi. He puts five stones, little bitty, five rocks he puts in his pouch and goes to challenge Goliath the giant. Asakhao chun ama hin song chang chang nga anei in, chuchun ama hi agachou tan ahi. Everybody knew it would be sudden death for David, for there's no man on this earth that could defeat the giant. Mi jouse chun ahet khat uva chu ahile, hiche milen pa chu koima chan ana jo lou ahi ti ahen ahi. So before I go any further, I have another detail for you about Goliath the giant. Thil dang ama iche masang uvin, Goliath chungchang a het themkhat kanei in. The giant was not standing by himself to fight with his bare hands. He also had a spear that was very, very long that also weighed 200 pounds. Ama hin Goliath chu alen lheh vanga chu achanga ding ahipon, hijongle thil manchah anei in ahi. Amanchah chu tingcha anei in, hiche tingcha jong chu agih agih ahi in ahi. So the giant's armor protection was said to weigh 200 pounds, and his long spear was said to weigh 200 pounds also. Chuteng le ama hin lum jong anei in, hiche lum ho jong chu agih dan chu pound 200 agih ahin. Chuteng le tingcha jong chu pound 200 agih ahin, gih tah ahi ahi. Being that the giant Goliath was almost 10 feet tall, he was probably somewhere around 600 pounds. Goliath chu asan dan chu feet 10 a sang ahin, abon a agih dan chu pound 600 na. Pound 600 tabang agih dan in asen, aum in ahi. So this is where I ask you to do something special. Hijeh chun tunia hi eihon het diuva kadei aum in ahi. Put yourself in this situation in your mind. Hitabang hi, hitabang dinmuna ding ding hile chun nalunga ipi nagel dem? You now have the great description of what David was looking at in front of him. Hiche David in amasanga alunggel angaitona le aumdan ho jouse chu nasei thei dem? I'm pretty sure there's not any of us here in this room that would go up against that. I am almost positive there is none of us in this room that would have the faith to go up against that giant. Hilaiya ken nalunggel u, ahilou le ken jong hilaiya David in alunggel ding toh, hilaiya nanghon hilai muna nagel dan u hi kei jong kagel dan toh abona akibang in ahi. Without hesitation, David faces the giant, puts a stone in the slingshot, and hits him right in the face on the first shot. David chun hiche vai songse chu ala tan, hiche songse chu asep tan ahile, aluchang ase kha pi tan ahi. It's unsure if he had to use all five stones, and that's not even the point. The point is, the little 5-foot man defeats the 10 feet tall giant. Hichea iseidoh nom u chu ipi ham ti ahile, hiche David chun songchang chang nga ho jong chu ama dinga, hiche mipa thana dinga chu lhingkhop set ahi, ti ahi. The story doesn't end there because David, the small man, also cuts the head off of the giant to show total victory. Hichea, hitia thusim chu kinga pon hijongle David in abol be nalai chu ipi ham ti ahile chem akiladoh in alol atanpeh in, hiche chu gol jou ahi vetsahna dingin alol atanpeh tan ahi. Amen. So David, very, very small, doesn't even cross his mind that he will be defeated. Hiche chapang neocha pa chun alunggel a tahsanna dettah anei pumin, ama hi ajo ding ahi ti chu kicheh tah in ahen ahi. He knew automatically in his heart that he serves the one true Most High God, and he would be victorious with his God in him. Alungthim a kicheh tah a anei khat chu, atahsan khat chu ipi ham ti ahile, hiche mipa chu a Pathen in ajosah ding ahi ti chu kicheh tah in atahsan ahi. It doesn't matter if you're old. It doesn't matter if you're young. It doesn't matter if you're in the middle age. You're going to face a giant in your life. Na kum tam, na kum lhom, ipi itobang mi hijongle chun nahinkhoa thil lentah khat to ding nanei ahi. Many of you have already faced a giant. Many of you have not faced a giant. But I promise you, one way or the other, it's coming for you. Mi tamtah jong chun itobang thil hahsa chu ito kha maithei u. Mi tamtah chun ito kha lou lai maithei u ahi. Hijongle ihinkhouva ito teitei ding valha khat chu ahin ahi. The bottom line is this. You don't have to fear. You don't have to worry. All you have to do is put faith in Jesus Christ to lead you to total victory. Hallelujah to the Lamb of God. Ikichat ding u ahipon, ahilou ahile, ipi ham imeisan diu ahipon, hijongle ilunggel uva um chu, eihatsah pa vanga kajo ding ahi ti pa ilungthim uva inei diu ahi. Hallelujah. When you're putting the Most High God, Jehovah Jireh, first through Jesus Christ, there is no room for fear. There is no room for defeat. You are the most dangerous people in the entire world. Jesu Christa chu ilungthim le ihinna uva inei teng uva ahile, kichat ding imacha um tapon, nang chu leiset chunga dinga kichat um pen, leiset jou dinga tahsan um tah khat chu nahi. This book is true. This book is real. There is too much evidence on this planet now. People have found enough evidence that the disciples lived. The scrolls are true. The Word of God was documented. Hiche Bible, hiche lekhabu hi, lekhabu tah ahin, lekhabu dih ahin, seijui ho ahin, themgao ho ahin, chuteng le lekha hoi tah tah ana kikoi pa hi, adih ahin ahi. One of the giants you might face in your life is some of your friends and some of your family. And here's why. Nanghon nakimaitopi ding uva thil tijat um tah chun nagol pa jong hi maithei, na insung mi jong hi maithei ahin ahi. Most of us are peaceful people and we don't want to cause problems. But we have friends and we have family that believe there are other ways to inherit the kingdom of heaven. Eiho hin, can you repeat? We want to be peaceful. peaceful people, but some people think there are other ways to inherit the kingdom of heaven. Eiho hi chamna ngailu, ahilou ahile boina sem nom lou ho ihiuvin. Hijongle, chutoh kilhon a chu, iloi le pai ho, ahilou ahile insung mi ho jouseu hi, igel dan le itahsan dan uva chu amahon jong Pathen lenggam alu ding u ahi ti itahsan u ahi. The main scripture for this ministry, Jesus Wins Ministry, is John 14:6. Hiche Jesus Wins Ministry kitin athupi pen a Bible chang a kinei chu John 14 verse 6. John bung 14 chang 6 ahi. And I'm sure, as you've already seen and you know in your Bibles, Jesus Christ made the statement, "I am the life, I am the truth, I am the way. Nobody comes to the Father except through me." Hilai a mu jong imu uvin, het jong inahet u ahin, Pakai Jesu Christa in ana sei, "Keima lampi, thutah chule hinna chu kahi. Keiya chelou chu koima Pa koma lhung poi," atin ahi. Sometimes it takes a visitor. Sometimes it takes a different brother or sister that we've never met before to bring confirmation, to lift us back up and help us remember the hope and the faith. Abang kom le, igeldoh lou, iloi ipai, mun chom chom a kona, Jesu Christa toh iumkhom theina diu, lampi eikomu diu le, eitilkhou thei diu, lampi ahung umdoh thei jin ahi. I'm here to tell you, you can trust me as your brother. I want to bring nothing but blessings to you and your family in the holy name of Jesus Christ. Hilai a keima kahung hi neitahsan uva, bolthei imacha kaneipoi hijongle, nangho koma kahin punom Pakai kipana thupha, thuhing thupha, nangho damna dinga thu kahin pu thei sun hi ahin ahi. You can also trust me because I tell you, I have been to Jerusalem. I have been to the tomb of Jesus Christ, and it is empty. The Lord is risen. Chuteng le kei a kona itahsan thei ding khat u chu Jerusalem a kaga chen, Pakai Jesu Christa lhan a gachen, lhan chu agu keu ahin, Pakai Jesu Christa vana um tai ti hi itahsan, neitahsan uvin. Amen. If you believe Jesus is risen, make some noise for your Savior now. Pakai Jesu Christa athoi ti natahsan uva ahile ama dingin tumging ahilou le thil suging uvin, kipah uvin ati. It was probably one of the greatest rides of my life. The bull never touched me again, and I win the whole rodeo. Hiti chun, kahinkhoa dinga kidang tah khat chu ahile hitabang chun, hiche gancha chun kei eisukha poi, hiti chun second gate sung chu kitup tah in kaum thei ahi. I probably don't need to tell you this, but when I hit the ground, my shoulder came out of socket. Hiche ho jouse hi, tola kalhah nung, ahung kichai jou chun tola kalhah in, kadah lang hi kakisukha in ahi. But the victory was worth it. Ahivangin la jona chu kachang in ahi. So, David's Goliath was 600 pounds with a big spear and all of this armor. Goliath, David in akimaitopi pa chu pound 600 a gih ahin, chuteng le atingcha ahin, chuteng lum jong anei lai ahi. This Goliath of mine was 2,000 pounds and wanted to kill me. Hilaiya, keima Goliath jong chu pound 200 a gih ahin, ama chun kei eithat nom in ahi. I've had many Goliaths in my lifetime, especially in my police work, with people pointing guns at me and trying to kill me. Police officer na khat chu ipi ham tia ahile, thal a nahin kah, nahin doi a nahin kah ding ahin ahi. You're gonna have many Goliaths in your lifetime. Nanghon jong Goliath nahinkho uva nanei ding u ahi. This man right here, before he played this guitar in front of you, maybe at some point in time in his life, he was afraid to death to get up in front of people. Tu Tua music hin bolpa chun phat khat laiya chu ana tija mai thei, mipi angsunga thil bol ding teng le. That can be your Goliath. Hitabang chu ahi nanga dinga na Goliath chu. Anxiety and depression can be your Goliath. Hia chu, hitabang ho chu nanga dinga Goliath hithei ding, Goliath hithei ding ahin ahi. Starvation, no money, that can be your Goliath. Kel, sum le pai neilou kiti ho jong hi nanga dinga Goliath hithei ding ahi. But rest assured, with Jesus Christ as your Savior, Goliath is defeated. Ahinla, Pakai Jesu Christa hi kahuhhingpu ahi tia nakisah na ahile, chu jouse chu ajo ding ahin ahi. Hear this too also. Hiche jong hi ngai uvin. It's not about always being completely victorious against your Goliath. Phatseh a gol jou ding, Goliath jou a um ding, ahilouleh imelmapau chu ijo jing ding u tina ahipon ahi. Many Goliaths I have faced hurt me very bad, but I'm still here. Me kamelma tamtah chun eisun uvin hijongle tuchan, tuin hilai a kaum thei nalai ahi. At many other rodeos, I've had my ribs broken and my two front teeth have been knocked out. Laiya gancha toh kinahna mun ho a chun kana kisulim lheh jingin ahin ahi. There have been many problems come up, not the same problems that you face here, but different problems I face in the USA, but still very big problems. Nanghon boina nato ho hilouva ken jong khulanga America boina tamtah kato in, hijongle chu jouse chu, iboina ho jouse u chu Pathen in eijopi thei u ahi. The point is to remember to be resilient and always trust in Jesus and continue to move on after each problem. Iseidoh nom u chu, Pakai Jesu Christa a kingam a, imabana iboina ho jouse u chu ikimaitopi jom jing diu ahin ahi. His holy word tells us from his own mouth where it was documented, and he says, "I will never leave you." Hiche i Bible chang u, thupi tah a, phatecha ana kisun la ho hin, ipi asei ham tia ahile, keiman kalha lou ding nahi, atin ahi. And he says, "I will never forsake you." Chuteng le kamanghil lou ding nahi. Make sure you know and understand there's nothing any of us can do to make God love us more or make him love us less. Tunia eihon ingaito diu chu, Pakai Jesu Christa eingailut theina diuva, thil dang sang sanga eibolpeh theiu thil khat aumin ahi. The God that we serve loves us unconditionally. Pakai Jesu Christa ana itohpeh pau chun condition beihela eingailut u ahi, atepi beihela eingailut u ahi. The God that we serve is truly the Almighty, the best, Jehovah Jireh. You make the right decision in Christianity. Tunia ihoupau hi Jehovah Jireh ahin, ijakaiya ikingainau, eihatsah pau Pathen ahi jing ahi. I am not tired anymore because Jesus puts me awake and on fire. Tun vang kachol tapoi, ipi jeh inem itile Pakai Jesu Christa lhagao in eisuhat tan, eisuhal tan ahi. I have the key to my hotel room and they tell me no curfew for when I have to be back. Tun hotel chabi ho kakipoh tan, hotel neiten curfew imacha umpoi, zalenna eipeuvin ahi. It is my pleasure to visit with you. It is my pleasure to pray over you. It is my pleasure to help you recommit or commit your life to Christ for the very first time if you want to do it tonight. Nangho koma kipa thu sei ding, nangho taopeh ding, nangho Pathen anga nakitepnau athah beh a suhthah kit ding, ti ho hi nanop uva ahile tuni lhah phat a ibol thei u ahi. Many, many people from the United States of America make donations to this ministry because they know I'm coming to you as your brother to bring you the good news, even though you might already know it. We need that. America gam a kona mi tamtah, Christian chanpi tamtah in, hiche ministry a sum le pai ahin pehdoh u hi, kei langa kahunga nangho koma kipana thupha kahung sei ding ahet jeh uva ahin peh u ahi. You are very blessed people. The Holy Spirit is here. I feel it and I see it. Nangho hi Pathen phattheibohna chang uve. Pathen Lhagao Theng in na umpi uve ti hi kichen tah in kahe in kamu in ahi. Thank you for your time tonight. Please make noise for Jesus Christ, our Lord and Savior. Such an inspiring and illuminating message. May God bless you and your ministries for mass soul winning. Abana chal tin, tua hi vahchoi la sa ding hi, vahchoi la sa dingin nungah Haneichong Haokip amana kou te. Evan Paogin in seinom ahilouva ahile phonnom neocha anei jeh in aman phat hin kilo dingin kahin kouve. Caleb Edward Pastor pa hi hin sei ngon tham che. Ama hi bongcha ahana ha ho bullfight kiti na. Hichua to ho ko hi cowboy. Tila America cowboy tiu ho, ama hi cowboy pastor chu. Cowboy pastor ahin Texas a na, tu chana hi um nalai u. Hichu chu nasa thei u, sakol chunga hi tu uva, Pathen thu asei jin ana lampi a. Hiche chu ama hi jin, kholga bia piu te ve. Ama hi police department a police officer a jong na pom nei o, USA a. Hijeh chun themcha khat chu kana sei lou jeh chun translator police a ka pom ho aga ti kha hin ama hi. Hijeh chun police a pon la chu min, kei da Goliath chu koi ham tile eidoi ho ti chu na mi tamtah in adoi, America kho pona e kia ni su keu. Ama hin na, tua hi automatic rifle kanei hi. Ahunga chu asei in na, kanei in, lenna chunga tou jongle chemcha kichoi hi. Chemcha kichoi a private plane a na oil field a na toh vai ta chu um ahi. Hijeh hi kei hin, chapang bol a kabol ji. Ama ho hi. Hijeh chu ahin, themcha khat hijeh chu mi hat khat na hijeh chu tunia hi. Chol lheh jongle bu jong, nemen ham ham a na. Tahi kan puidoh thei, midang khat hile chu imu ta bit ta. Hijeh hi Pathen in thangvah uvin angai mama jin message na. Atamjo 75% in ahet thei hi kati pi tai o. English chu ahet thei tauvin. Hijeh chu translator pan themcha khat, interpreter pan themcha khat asei ahile na nute pate ho diuva boi e. Adang ho da chu boi ponte na. Pathen jal anom lheh jeng Pathen kathangvah e. Tuni lha hin lasa bon hithei pon, Boikim jong, ahilouleh Chochong jong, Holning jong, ajing le Rebecca, chutah le Vahneo kiti ho um soh keu tai. Jing nilhah a hin, Pathen loupina din musician U Thangjangam in a testimony la eisahpeh diu ahi. Pathen phasah le na aman hoitah in hung kigon a testimony la nei jin, leiset loupina ahin dalhah na. Love song jouse adalhah a, Pakai dia hung kipehna la eisahpeh diu ahin na. Asah masang minute 3 tabang chan si pe di a. Hiche chu ngai diu hin jing nilhah le gei talou di, bon van nom tah a, i kikhop khom diu ahi ti chu kasei doh nom in tin. Jing nilhah le, Nu Boisin, Nu Sin jong, Pa Lal jong hin pui hen la. Kilom na, kilo hon in. Themkhat lim jong akap khom nom. Lou sa pu to na introduce kabol nom e o jing nilhah le. Hiche chu kasei doh nom tin tuni lha samen lou jouse. Hiche a chu napan diu hi kan ti nom e. Jing nilhah le music jong um kit ding ahi o. Khat khat i bol bol jeng ding tai, i bol bol jeng diu ahi. Khosung mite ho a sel ding hin, hi hin hung in hung ding ta diu hin. Satan in kei eijou lou ding ti chu jing nilhah le Lalboi, Haijang Lalboi ahil ding ahi o. Chong chu themcha khat na. Satan in kei eijou lou ding ti jong isah diu ahi. Hiche chu kasei doh nom in ti kakipah e. Kipa umin, aban a cha peu hitin. Closing song hi Ka Phalhing Soh Tai, I Surrender All, ti la hi isah diu ahin. Hiche na ding ahin Harvest Worship Team ho stage langa hung dingdoh dingin, hiche la hi hin lamkai dingin kahin temin. Hiche kah lah chun tuni nikho a compere hung panga kei le ka co-partner nu ahin, Bolhinglal le Seilhinglal aum khah le Pathen mina ina ngaithem diu kahin phongin ahi. Pathen, nalungset neichan uva, kataona te ho neisanpeh uva, kaphat u patna, patna, achaichan a ama neipui jeh uvin kakipah in, namin loupi jamtah sangtah in kahin thangvah e. Amen. Hingjing Pathen, tua hung kilhadoh ding kahi tauvin, jing nilhah phat kakinei kit nalai uvin chua jong, Hingjing Pathen, namaicham kahin bel kit uva, nahin nathoh hung kilamkai kit kahseuva nangman kamumal cheh uva nalhagao kianga eiumpi ding ngaicha in, eiho Pu Jesu min in kathum e. Amen.